Esunnan ku tin hopi dia sin pasa banda di aeropuerto probablemente no ta konsiente di avanse ku tin den e trabounan di konstrukshon riba e parkeerplaats. Aruba ta kasi kla ku e parkeerplaats di energia solar mas grandi den henter Karibe. E vishon ta hopi mas grandi ku djis generá koriente. E ta e pensamentu, e ta e maneho sostenibel pa Aruba mustra e mas di un miyon turista ku ta yega nos isla tur aña via aeropuerto ku nos ta hasiendo lo máksimo pa kuida medio ambiente. Un parti grandi di eskohensia ku turistanan ta hasi awendia banda di beach, e klima, e hospitalidat di e pais i e poblashon, tambe ta e atenshon ku ta duna na medio ambiente i tambe na energia sostenibel. Por a wak tambe durante e bishitanan resien na New York i na Hulanda kuantu atenshon organisashonnan, institutonan grandi, gobièrnunan, Media ta duna na e hecho cu Aruba a escoge un rumbo asina cla y asina fiho pa na 2020 por ta 100% basa riba energia sostenibel y tambe den un cuadro mas amplio di un vision di un pais sostenibel caminda tin equidad den e reparticion di e bienesnan di e pais, tin oportunidat pa e poblashon por floresé, áreanan i spasionan públiko, invershon den e poder di kompra di nos konsiudadanonan. Tur e partinan aki ta esensial pa por krea un pais sostenibel. Aruba ta konta kaba ku 20% di energia di biento, ku un 5% mas di energia solar na airport i un otro 20% mas ora traha di dos parke di molina di biento. P'e ora ei, Nos isla lo por konta ku mas o ménos 50% di energia sostenibel, pasobra esei ta sin konta e esfuersonan individual. Ku e kantidat di kasnan ku ta bai poniendo solar panelsnan tambe ta oumentando i den e aña ku ta bini ta bai tin diferente fasilidatnan di finansas pa bo por yega na bo solar panel. Ta bin un organisashon di Hulanda Aruba ku ayera por sierto na Aruba yama Energieplein ku ta bai hasi crowd financing ku ta trese fondonan hunto pa por fia siudadanonan ku kier pone solar panel plaka na entre kuater ku 4.5% ku ta kasi 3% bou di lokual nos ta haña riba e merkado den e momentonan aki. E trabounan na aeropuerto mes ta kanando liheo i ta pensa ku na yüni e promé parti lo ta kla i pa na òktober mas o ménos e trabounan lo ta kompletamente kla. U ziet, dit is ongeveer de helft van de, van het totale gebeuren. Deze fase moet eerst opgeleverd worden voordat we verder gaan met, met zeg maar de tweede fase. We hebben natuurlijk heel veel gebruikers van de luchthaven, die willen we niet te veel zeg maar ongemak veroorzaken doordat we hier aan het bouwen zijn. Dat gezegd hebbende zit er nu, zit nu schot in. Er was, een, er was wat vertraging in, het, in de afgelopen maanden als gevolg van materialen die laat aangeleverd werden. Nu gaat het een stuk sneller, gaat goed. En we hopen dat we zeg maar, begin juni dit stuk in gebruik kunnen nemen. Dus volledig uitgerust, alles aangesloten, inclusief beveiliging, verlichting, et cetera. En dan gaan we, of dan gaat, de aannemer gaat door met het tweede stuk. Gobierno ta orguyoso di e proyecto aki, no solamente pasobra e ta bon pa nos isla, pero tambe e ta aportando na e industria di conocemento cu tanto nos isla ta promoviendo. Constantemente ta drenta peticion di otro paisnan pa Aruba aporta cu su conocemento, cu nos experiencia, mandando nos ingenieronan, nos electriciannan pa bay siña otronan con pa balansa energia convencional banda di energia renoba. Semanal nos tin diferente companianan for di Europa, for di Merca, for di Sur America y den Caribe tambe cu ta acerca gobierno pa cu diferente proyectonan. Proyectonan un mas interesante ke otro y nos tin cu analisa tur esey y nos ta haci esaki conhuntamente den un team. Como e Minister di Energia hunto cu Minister President cu ta Minister tambe di Innovacion y Sostenibilidad nos ta discuti e proyectonan aki den e grupo di energia y nos ta sinta hunto cu e companianan di utilidad, utilities, Aruba, web, Elmar y nos ta discuti tur esakinan y ta haci un analisis riba dje. Anto cada proyecto ta wordo analisa riba su meritonan pa nos wak con e ta bay, con su contribucion lo por ta pa e pakete total di energia na Aruba. Esaki sin duda lo ta por lo menos un di e atraccionnan cu participantenan di Green Conference lo bin aprecia na october di e aña aki. Ami ta Patrick Pascal pa ATV, Canal 15. Aruba kier demostra na mundo entero cu nos no ta papia so, nos ta haci tambe. Den pasado, durante mesun charla di Green Conference, a elabora riba diferente opcion. Entre tanto, Aruba ta canando dilanti den uso di energia di biento, awor energia di solo, mientras cu ta den un fase mas avansa den cuminsa explora uso di nos lama como alternativa pa sistema di airco den hotel. Asina nos isla ta sigui encabesa esfuerso pa ta mas amigo di medio ambiente y pa baha nos dependencia di combustibel fosil.